ХӀокху лаьтта букъа тӀехь цхьа сенал хьалайолуш ма яц, Далла хаарца бен. Цхьа патар охьадужуш ма дац, Далла хууш бен. Цхьа кхин тӀадам охьабогӀуш ма бац, Далла хууш бен. ХӀурд чохь цхьа тӀадам ма бац, Далла хууш бен. ХӀурд чохь 700 Ӏалам кхоьллина боху Дала, 700 Ӏалам. Оцу 700 Ӏаламан шен-шен рицкъ латтош, шен-шен кхача латтош, шен-шен мотт Ӏамийна, боккхачу белхан да а волуш АллахӀ Дела ву-кх. Боккхачу белхан да а волуш, иштта волуш волу и АллахӀ Дела цхьаъ веш, Дела цхьаъ веш лайш ма ду вай. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам ма бо вай. И Дела цхьаъ веш. ТӀаккха и Дела цхьаъ ве аьлла, кхайкхош хьавеана волу, ер дуьне Ӏалам шен дуьхьа а кхоьллина, Ӏаламах къинхетамаш вайтина волуш волу Хатамул Анбия, Саййидул Мурсалин, Имамул Муттакъин волуш волу Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъвеш, цуьнан умматах долуш долу Делан лайш ма ду вай, цунах дозалла ма до вай, Далла хастам ма бо вай. يوم القيامة.